Roboti ronde, ekegambero korwa ase omochie bw'Ogembo nigo rituko ria rero giatwara egeikaro amo nabamenyi b'ensemo ya Kenyenya ase egetii gia Kenyenya Green Stadium ebunge ya Bomachoge borobwo ase ekaunti ya Kisii eri koenekia buna ngobasemia bare abanainchi igoro y'obokoreri bw'ebigambero naboigo gosangereria ebirengererio biabo kobwatekana nobokoreri bw'ebigambero ebio. Kagokwana ase egetii ekio, gose negetaseni ekiga gi'Ensoko TV, nigo bono omonachi ebiina ase ekegambero ekio Solomon Nyatichi anyare anyare koba kagoteba buna nigo ebiina bi'amaremo korwa ase orogongo rwa Gusii bibuchete ase ebigambero na komenta buna nigo abange batabwati obomanyi igoro ye chinchera chi'okogayana ebiina ebio. Morikito Apolinari Sakama noarenge ase ayio, oroboti rwaye ase enchera y'oboikeranu. Buna enchera eyemo y'ogokinia obokoreri bw'ebigambero gochia ase abanainchi, nigo rituko ria rero ekegambero ki'Ogembo giatwara egeikaro amo nabamenyi ba Kenyanya, erio kobasemia igoro y'obokoreri bw'ebigambero, naboigo gosangereria ebirengererio ao ao korwa ase abamenyi abwo igoro y'obokoreri bw'ebigambero gochia ase bare. Kwa majina mimi naitwa Solomon Ngetich. Mimi ni hakimu senior principal magistrate katika Ogembo Law Courts. Tunapofanya kazi, wale ambao wametuajiri kazi ni wananchi, ndiposa lazima tukutane na wao ili waweze kusema kama wametosheka na kazi yetu, kama wako na shida waseme, ili tuweze kuboresha huduma ya mahakama. Naitwa Abednego Wambua, Assistant County Commissioner, uh, Magena Division. Tumekuwa na siku ya koti hapa Kenyenya. Tunashukuru mahakama, tunashukuru wananchi kwa kufika na pia machifu wetu kwa kufika ili kusikia malalamishi ya wananchi na kuona mahali ambapo sisi kama serikali tunarekebisha ili tuhakikishe wananchi wote wanapata huduma kwa haki. Endemero koba omochando omonene ase orogongo rwa Gusii, eyio ekoirera amariomana naboigo goika amakweri. Nigo Nyatichi agoteba buna abange mbabwati obomanyi igoro ye chinchera chi'okogayana ebiina bi'amaremo. Nafikiri ile jambo ambayo ina, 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 inafanya hizi kesi zikuwe ama zilete watu kupigana sana ni kwa sababu watu hawajajua njia ya kufanya succession. Uh, na leo ndio nimeelezea watu ya kwamba kama shamba ni ya mtu marehemu, hakuna njia ingine ya kurithi ama kugawa hiyo shamba mpaka succession ifanyike. So nafikiri hiyo ndio shida sana yenye pengine watu hawajui njia ya kufuata, na pengine njia tena maneno ya uh, gharama, lakini gharama si kubwa uh, sababu fees ambayo inalipwa kufile kesi ya succession sio mingi. Boigo kera oyomo nabwate obosibore bw'okoenekia buna ekiina kiaye kianyarire konachwa ase enchera ere engiya na ey'ogoisanekia. So kwanza vile mnavyojua ya kwamba idara ya mahakama kazi yake kubwa ni ya kulinda haki na haki uh, kama ya kusikiliza kesi kwa njia ambaye ni uh, tunamaliza kesi kwa njia ya haraka ya kwamba yule mshtakiwa amepata stakabadhi zote za kesi ili aweze kujitetea vizuri, na ikiwa mwananchi yote ako na shida ama hajahudumiwa vizuri ama haki yake haijalindwa, uh, tuseme kwa wakiwa kwa mikono ya polisi, anafaa aseme kotini na koti itaweza kuchukua uh, kuweza kutatua hiyo maneno. Abamenyi abwo banyore obosemi obwo naboigo kwenyorera ribaga ria bwene ri'okoiboreria amaborio mbabwate aya iga bagoteba. Mimi nashukuru katika Kenyenya na eh, Ogembo Law Court kwa kutuletea hii usuluhishi wote hapa katika mji ya Kenyenya. Na bono ndomotoganete nintwe togoaka ng'a mbuya mono ase amahakama yaito ya Ogembo gocha gotoa gotoa obosemia ase rituko riarero ase omochie oito o Kenyenya. Naintwe bono tokoboria ng'a nabo yakonyarekana toegwe ebranch ye ekoti naintwe ekoba amo naintwe iga iga ase omochie o Kenyenya erinde ebina biaito bigotoka igaa biaerera ang'e aanto kona kogenda korina chigari gochia Ogembo. Koripoteria egetasini gi'Ensoko TV korwa ase chinsemo chia Kenyenya egotoka ebunge ya Bomachoge borabwo ekaunti ya Kisii, Ncherieta na Apolinaris.